Rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Teiring bale syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Teiring bale bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu nike sampun pelungguh tetiang bicara bahwa napi bile pelungguh tetiang niki terus-menerus berajah, terus-menerus letih ati niki berpikir, Allah, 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 maka kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala atau Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq telangan eleq ati pelungguh tetiang niki segale bentuk kebatilan. Saq aran batil nike ndeq bernilai ibadah, ndeq bau jari sangu, ndeq bau jari bekel bagi pelungguh tetiang niki sesampun pelungguh tetiang mati. Nah, mangkin aden saq seluruh napi saq pelungguh tetiang gawe, eleq baruq tenase sampe tetindoq, sampe eleq dalem tindoq nike bernilai ibadah, aden bau jari sangu, bau jari bekel bagi pelungguh tetiang niki, sesampun pelungguh tetiang bilin dunie niki, maka salah sopoq care pelungguh tetiang niki, tengiring beriuk-riuk letih, tengiring beriuk-riuk berajah, beperajahan, aden saq ati pelungguh tetiang niki terus berzikir, Allah, Allah, Allah. Sengaq tande-tande buq bau jari sangu, buq bau jari bekel. Napi saq pelungguh tetiang serioqan, napi saq pelungguh tetiang dengah, dait napi saq pelungguh tetiang gawe, eleq baruq tenase sampe piaq tindoq nike, napi bile pelungguh tetiang inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yen tenase doang kelemaq bagi pelungguh sami, ibu-ibu, saq paling julu serioqan adalah selebihan atau semame, bayi, anak, menantu. Nah, laguq lamun tetep letih ati niki berzikir Allah, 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 tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkale tenase nike buq teserioqan semame, tekican inget ati niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa saq jari ciptaan semame nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq jari ciptaan anak, saq jari ciptaan menantu, saq jari ciptaan napi saq pelungguh sami, napi saq pelungguh tetiang serioqan, napi saq pelungguh tetiang dengahan nike, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari ciptaan. Tatkala ati pelungguh detiang niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadar pelungguh detiang niki bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh detiang serian, napi saq pelungguh detiang dengah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berzikir ati pelungguh detiang niki, Allah, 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 maka niki bernilai ibadah. Bau jari sangu, bau jari bekal bagi pelungguh detiang niki sesampun tepiling dunia niki. Ampoq engkah yaq serioqan semame doang. Engkah yaq serioqan menantu, anak, bai, ipar. Bu inget ati pelungguh detiang niki bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh detiang serioqan, napi saq pelungguh detiang dengah niki adalah Allah. Bu zikir ati pelungguh detiang niki, Allah, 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 maka niki ia bau jari sangu, bau jari bekal bagi pelungguh detiang niki, sesampun pelungguh detiang niki bilin dunia niki. Jadi, lamun terus yaq latih sakniki, ndeq naraq yaq kosong waktu pelungguh detiang niki. Selapuq yaq bernilai ibadah. Napi saq pelungguh detiang gawe, eleq baruq tengase sampai tiaq tidur niki. Selapuq yaq bernilai ibadah. Lamun eleq mangkin pelungguh detiang niki, tengiring beriuk-riuk latih terus, ati niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Memang ndeq napaq molah niki, nggih. Ndeq napaq molah. Ndeq napaq cukup isiq tokol ngaji maraq entan sakniki. Saq lebih penting, eleq samping pelungguh detiang saq tekun pecu beguru ngaji, mbe pun taoq naraq majelis-majelis pengajian, tekun pecu beguru ngaji, eleq samping nike ndaq lupaq berkhidmat, ndaq lupaq berbakti ojok tuan guru, ojok ustaz, saq ajah pelungguh detiang ilmu agama nike. Nah, saq berkhidmat, saq berbakti ojok guru-guru saq ajah pelungguh detiang ilmu agama nike, nikelah saq datengang keberkahan. Nah, nike langan dateng pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sekediq-kediq tekicang nange inget ati niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq pelungguh detiang ndeq tao piaq inget. Saq piaq ati pelungguh detiang niki inget adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu jalur adin saq tetep ati niki atau adin saq lueqan tan tepiaq, ati niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah sopoq jalan adalah berkhidmat. Artinte berbakti ojok guru-guru saq ajah pelungguh detiang ilmu agama. Sedangkan inaq amaq teleq dunie niki doang saq langan tebait bahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan teciptaan awal niki. Ndeq langan tembok warisan nike, wajib hukum pelungguh detiang berbakti. Ampoq inaq amaq isiq awak niki. Inaq amaq pelungguh detiang eleq dunie niki. ولا تقل لهما أف. Ndaq tebai yaq kene ah eleq inaq amaq nike, laguq saq kene ah nike, ie berdasarkan angen saq kesel, angen saq gedeg, angen saq kecewe, bu ah unin eleq inaq amaq. Napi lagi niaq lebihan dalam ucapan ah nike, ndeq kanggo manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki mengenai inaq amaq teleq dunie. Bu berembe malik masalah dengan toaq pelungguh detiang mas eleq akhirat. Artin dengan toaq pelungguh detiang leq akhirat nike adalah saq tuntun, saq bimbing, saq ajah pelungguh detiang ilmu agama niki. Nah, jari wajib hukum pelungguh detiang niki yaq berkhidmat. Artin ilmu-ilmu saq kesampean isiq beliau-beliau para tuan guru, para ustaz, saq taoq pelungguh detiang Tuntut atau ngaji ilmu agama nike tekican keberkahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah saq sanget perlu pelungguh de tiang niki yaq ngiring beriuk-riuk perhatian. Nah, bu salah sopoq jalan nike, bu niaq tetakdiran ate pelungguh de tiang niki, tetep atau lueqan entan yaq tao inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu niaq lueq entan yaq tao berzikir Allah, Allah, Allah eleq ate pelungguh de tiang niki, napi bile pelungguh de tiang niki berkhidmat, berbakti ojok dengan toaq agame pelungguh de tiang niki. Dengan toaq agame atau dengan toaq akhirat pelungguh de tiang niki adalah guru-guru saq ajah pelungguh de tiang niki ilmu agame. Nah, sehingge maraq saq sampun tiang sampeang baruq niki, napi pun saq pelungguh de tiang serioqan, napi pun saq pelungguh de tiang dengah, tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebeng inget ati niki. Tepiaq inget ati niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa saq jari ciptaan napi saq pelungguh de tiang serioqan, napi saq pelungguh de tiang dengah nike ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge terhindarlah pelungguh de tiang niki langan kebatilan, lamun wah dateng kebenaran nike eleq ati pelungguh de tiang niki. Maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Isra ayat 89. "Wa qul ja'al haq wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa." Katakan, wahai Muhammad, lamun wah dateng saq teparan aran kebenaran. Mbe saq teparan aran kebenaran dalam ilmu hakikat? Kebenaran mutlak saq ndeq niniq berubah, selame-lame ndeq niniq berubah kebenaran nike. Napi saq ndeq niniq berubah selame-lame? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile wah dateng zikir Allah, Allah, Allah eleq ati pelungguh de tiang niki, tetakdiran, tekican, tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu ati pelungguh de tiang niki tetep berzikir Allah, Allah, Allah. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Nah, zikir Allah, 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 saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bergetar eleq ati pelungguh de tiang niki, yaq hapus segale bentuk kebatilan. Mbe saq tekene kebatilan? Napi saq serioq tebu lupaq Allah Ta'ala jari ciptaan napi saq lalo teserioq nike. Napi saq dengah tebu lupaq Allah Ta'ala saq jari ciptaan napi saq lalo tedengah nike. Ye aran kebatilan. Ndeq bau jari senu, ndeq bau jari bekel bagi pelungguh de tiang niki, sesampun pelungguh de tiang bilin dunie niki. Innal batila kana zahuqa. Tetu-tetu kebatilan itu harus terhapus. Arti sampunan bae yaq telingkungang ati niki siq napi saq serioqan isiq penyerminan niki. Misal serioqan tebangket, bu bangket lain anget, berarti telingkungang ati niki ye aran batil. Penyerminan atau penyerioqan atau penenteng niki serioqan bangket, inget ati ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan bangket niki, nah niki aran kebenaran. Niki saq bau jari senu bekel pelungguh de tiang, sesampun pelungguh de tiang bilin dunie niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang tengiring beriuk-riuk lagi. Ye temulai ngase kelemaq niki, araq bae saq napi pelungguh de tiang serioqan, pasti araq doang saq pelungguh de tiang niki serioqan. Pasti araq doang saq pelungguh de tiang niki dengah. Bu mangkin tengiring sadar bahwa napi saq pelungguh de tiang serioqan, napi saq pelungguh de tiang dengah nike, ndeq naraq lain jari ciptaan melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu terus tengiring latih ati niki sebut aran saq nyiptaan nike. Allah, Allah, Allah. Pokok inti selapuq lakeh ndeq naraq lain jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun tan ketetang pelungguh de tiang keturunan Nabi Allah Adam niki isiq setan, isiq iblis, ndeq naraq lain jari ciptaan setan iblis niki melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye buq tesuruq tunas tulung, tunas bantuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ndaq andelang diriq yaq lawan iblis, yaq lawan setan niki. Pelungguh de tiang ndeq teseriuqan setan kan? Laguq setan seriuqan pelungguh de tiang, buq mbe langan tiang menang. Pelungguh de tiang ndeq seriuqan, laguq ie seriuqan. Teleq pelungguh de tiang niki siq iblis, siq setan ke, buq ie yaq andelang kekuatan diriq yaq lawan jaq. Ndeq bau. Nah, kemudian setan nike ndeq gitaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iblis nike ndeq tao yaq gitaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala bau isiq serminan setan nike. Nah, ie buq endeng pertolongan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bau isiq serminan setan iblis nike, sementare setan dait iblis nike ndeq bau isiq serminan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena la tudrikuhul absar. Bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq bau tepandang isiq pandangan pelungguh de tiang niki, isiq pandangan penyerminan pelungguh de tiang niki, atau isiq pandangan penyerminan sai pun juaq, termasuk setan iblis niki. Wa huwa yudrikul absar. Nah, laguq ndeq naraq saq ndeq wikanang, ndeq naraq saq ndeq bau isiq serminan, isiq pandang, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk setan, termasuk iblis. Nah, ielah sebab pelungguh de tiang niki buq tesuruq encongan eruan, entan endeng tulung, endeng bantuan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq tebai yaq andelang diriq. Maraq nike masih berembe pun kekejem, berembe pun kegemes, saq tekene malaikat maut, saq jari tukang cabut nyawe, jari tukang embut nyawe, saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tetep letih ate niki berzikir, Allah, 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 ndeq tapaq yaq takut eleq saat saq sekarat niki, sengaq ie pade entan teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ciptaan pelungguh de tiang Allah, saq ciptaan malaikat maut adalah Allah. Maraq nike kebingis kekejem saq tekene Munkar Nakir leq dalem kubur nike, saq yaq dateng ketuanan nike, tetep saq jari ciptaan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pun saq jari ciptaan pelungguh de tiang pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge napi bile te terus-menerus yaq letih ate niki berzikir, Allah, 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 yaq telanang rase takut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sewaktu eleq dalem kubur, eleq saat berhadapan kance malaikat Munkar Nakir. Angkaq ndaq bai yaq remehan zikir Allah, Allah, Allah eleq ate. Terus tengiring beriuk-riuk letih, tengiring beriuk-riuk perajahan. Harepan pelungguh de tiang niki, eleq saat nyawe niki tesukulan langan dalem awak, adin dalem keadaan ate pelungguh de tiang niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Nah, niki wah saq teparan aran kematian saq solah niki. Laguq lamun ndeq ngiring terus-menerus yaq letih neleq mangkin, ndeq tetao lemaq leq waktu saq sekarat niki. Niki jaq sepon yaq wade, sepon yaq hinaq, sepon yaq oloq, sepon yaq cele, ndaq mentelahan zikir Allah, Allah, Allah eleq ate. Walaupun ndeq seduq tiang, laguq lamun Allah Ta'ala tetep ndeq seduq, lamun sarte kanggo ndeq seduq, sengaq ndeq tao yaq teselametan isiq sarte. Saq yaq jari selametan pelungguh de tiang eleq dunie sampe akhirat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen tuaq taoq bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jari selametan. Bu, terus lebih ati niki berzikir, bergantung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, Allah, Allah. Nah, jari sekedar niki kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.